Pēpi ahau, ko Hura tēnei, ko Tītoki tēnei, ko Pītau Pōtiki tēnei. Nau mai ki tō mātou kōhanga reo. Kia ora e koro. Kia ora tamariki mā. Kia tīma, tīma. Haumi e hui e tāiki e. Tēnā koe Kare, kei te pēhea koe? Kei te aha tātou i te rā nei e Pipi? Ka puta ki waho ki te tākaro, nē? Ka wani kē! He poro, he poro! Āe rā Pītau, he poro ērā. He rawe ki au te tākaro poro. He aha tēnā? Koinei te take o tōku maunga. Ooh, ko hea tō maunga? Ko Pikirangi tōku maunga, kei taku kāinga, kei taku ūkaipō. Ū, ū, ūkaipō. Kōrero mai. Ū, ū, ūkaipō. Ū, ū, ūkaipō. A, E, I, O, U. He aha te pū o te rā? He aha te pū? Ko U, U, U. Ko te pū o te rā. Ko te ara pū Māori. Hā, ka pai. Ko U te pū o te rā. Ko hea tō maunga? Ko Matarahi tōku maunga. Ko Kaiora tōku maunga. Ko hea tō maunga? Ka rawe! E kimi ana au i ngā poro kākāriki ki te hanga i taku maunga. Māku koe e āwhina e hoa. E kite ana koe ngā poro kākāriki? He poro kākāriki ērā, kāo. He poro kākāriki ērā, kāo. Arā, arā, ngā poro kākāriki. Ha, pai kare waro pai. Mō taku hē tītoki. Ū, kai te aha koutou e kare mā? Kei te hanga au i tētahi maunga. Ū, i whānau mai au i te maunga. Ko hea tō maunga waro pai? Ko Pukeana, kai reira te mahi a te tipua, te mahi a te taniwha. Ū, ko Pukeana tō ūkaipō. Āe rā, Pītau, ū, ū, ūkaipō. Me whakaapaapa e tātou ngā poro nei kia rite tonu te āhua ki te maunga. Tau kē, Pītau, me tatau ngā poro, nē? Tahi, rua, toru, whā, rima, ono, 7, 8, 9, 10. Ara mai tētahi āhua. Ko Pikirangi te maunga e tū iho nei. Tū mai, tū mai, taku maunga whakahī, taku maunga kōrero. Te tohu o te whenua, te mana o aku tupuna, e hoki ki ō maunga. Ki tōu kaipo e. Hoki mai, tamariki mā! Me hoki tātou waro pai. Haere rā, tamariki mā! E noho rā, waro pai. Ko U te pū o te rā. Āe! U, U, U kai pō. Hei apōpō e hoa. E hoki ki ō maunga, Kia purea koe e ngā hau o Tāwhirimātea. Ka kite! Kia ora Te Māngai Pāho!